Il y a de cela bien des années, dans un petit village nommé Nkwanta, vivait un homme appelé Kofi. Kofi était connu pour sa bravoure et son intelligence, mais aussi pour son cœur endurci. Il était marié à une femme belle et dévouée nommée Ama. Ama était la fierté de sa famille et aimée de tous pour sa gentillesse et sa générosité. Cependant, malgré tout l'amour qu'Ama portait à Kofi, celui-ci la traitait souvent avec indifférence et parfois même avec cruauté. Il trouvait toujours des défauts en elle, ne reconnaissant jamais ses efforts pour le rendre heureux. Kofi était persuadé qu'il méritait mieux, une femme plus belle, plus riche, plus prestigieuse. Un jour, un marchand riche et influent vint s'installer dans le village. Il avait une fille, Sika, réputée pour sa beauté exceptionnelle et ses manières raffinées. Kofi, ébloui par cette nouvelle venue, devint obsédé par l'idée de conquérir son cœur. Aveuglé par son désir de grandeur et de statut social, il prit une décision radicale. Il chassa Ama de leur maison, la rejetant sans pitié, et chercha à gagner les faveurs de Sika. Ama, le cœur brisé, quitta le village. Elle s'installa dans une autre région où elle recommença sa vie. Grâce à sa résilience et à son travail acharné, elle devint une femme prospère et respectée dans sa nouvelle communauté. Ses talents en tant que guérisseuse et ses connaissances en agriculture lui valurent une renommée et une sécurité financière. De son côté, Kofi épousa finalement Sika. Au début, tout semblait parfait. La beauté et la richesse de Sika faisaient l'envie de tous. Mais avec le temps, Kofi découvrit que Sika n'était pas la femme aimante et dévouée qu'était Ama. Sika était égoïste, capricieuse et ne s'intéressait qu'à elle-même. Leur maison, autrefois remplie de rire et de chaleur grâce à Ama, devint froide et silencieuse. Les années passèrent et Kofi se rendit compte de l'erreur monumentale qu'il avait commise. Il se souvenait de la douceur d'Ama, de son soutien inconditionnel, de ses sacrifices et de son amour. Les remords le rongeaient, et il comprit qu'il avait rejeté le véritable trésor de sa vie pour des illusions de grandeur. Un jour, ne supportant plus le poids de ses regrets, Kofi décida de partir à la recherche d'Ama. Il voyagea longtemps, traversant des montagnes et des rivières, jusqu'à ce qu'il arrive dans le village où Ama vivait désormais. Il la trouva, plus belle et épanouie que jamais. Elle était entourée de gens qui l'admiraient et la respectaient. Kofi, honteux et plein de remords, tomba à genoux devant Ama et implora son pardon. Ama, bien que surprise de le revoir, écouta son histoire avec compassion. Elle avait souffert à cause de lui, mais elle avait aussi grandi et trouvé la paix. Avec une sagesse et une grandeur d'âme rare, elle pardonna à Kofi, mais lui expliqua qu'elle avait désormais une nouvelle vie, une vie qu'elle ne pouvait abandonner. Kofi retourna à Nkwanta, le cœur lourd mais apaisé d'avoir au moins pu exprimer ses regrets. Il passa le reste de ses jours à aider les autres et à partager son histoire, espérant que personne d'autre ne ferait la même erreur que lui. Ama, quant à elle, continua de prospérer, trouvant finalement le bonheur qu'elle méritait auprès d'une communauté qui la chérissait.